SKTV ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤ ꯆꯤꯐ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤꯃꯌꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟꯗ ꯂꯦꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯕꯔꯨꯋꯥ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗ 2025ꯀꯤ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯤꯛ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅ꯭ꯌꯨ ꯗꯦꯜꯂꯤꯒꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯀ꯭ꯂꯕꯇ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠ ꯖꯖ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯎꯖꯥꯜ ꯚꯨꯌꯥꯟꯅ ꯆꯤꯐ ꯒꯦꯁ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ꯫ ꯅꯣꯔꯊ ꯏꯁ꯭ꯠ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯐꯣꯔꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯥꯏ ꯍꯣꯝ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯅ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯁꯇꯤꯁ ꯚꯨꯌꯥꯟꯅ ꯅꯣꯔꯊ ꯏꯁ꯭ꯠ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯁꯤꯡꯒꯤ ꯖꯔꯅꯦꯂꯤꯁ꯭ꯠ ꯃꯔꯤꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯀꯦꯇꯦꯒꯣꯔꯤꯒꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯀꯜꯌꯥꯟ ꯕꯔꯨꯋꯥ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗ 2025 ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗ ꯐꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯔꯅꯦꯂꯤꯁ꯭ꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯂꯦꯛꯇ꯭ꯔꯣꯅꯤꯛ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗꯀꯤ ꯀꯦꯇꯦꯒꯣꯔꯤꯗ SKTV ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤ ꯆꯤꯐ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤꯃꯌꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟ, ꯂꯥꯏꯐꯇꯥꯏꯝ ꯑꯆꯤꯚꯃꯦꯟꯠ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗꯇ ꯅꯥꯒꯥꯂꯦꯟꯗ ꯄꯦꯖꯀꯤ ꯃꯣꯅꯥꯂꯤꯁꯥ ꯆꯥꯡꯀꯤꯖꯥ, ꯄ꯭ꯔꯤꯟꯠ ꯀꯦꯇꯦꯒꯣꯔꯤꯗ ꯗꯥꯏꯅꯤꯛ ꯖꯅꯝꯚꯨꯃꯤꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯁ꯭ꯇꯥꯐ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯑꯃꯥꯜ ꯒꯣꯁ꯭ꯋꯥꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯀꯦꯇꯦꯒꯣꯔꯤꯗꯅ ꯑꯁꯥꯝꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯤꯇꯤꯗꯤꯟ ꯗꯤꯖꯤꯇꯦꯜꯒꯤ ꯃ꯭ꯔꯤꯗꯨꯜ ꯀꯨꯃꯥꯔ ꯍꯟꯗꯤꯛꯅꯤ꯫ ꯄꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ, SKTV ꯅ꯭ꯌꯨꯁꯀꯤ ꯆꯤꯐ ꯔꯤꯄꯣꯔꯇꯔ ꯈꯦꯇ꯭ꯔꯤꯃꯌꯨꯝ ꯄ꯭ꯔꯦꯝꯆꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯝꯖꯥ 2021ꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ DIPRꯅ ꯄꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯖꯔꯅꯦꯂꯤꯁ꯭ꯠ ꯑꯦꯋꯥꯔꯗ ꯐꯪꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ Directorate of Environment and Climate Changeꯀꯤ Climate Change Reporting Media Fellowship ꯑꯍꯨꯝꯔꯛ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯀꯜꯆꯔꯦꯜ ꯌꯨꯅꯤꯚꯔꯁꯤꯇꯤ ꯀꯥꯎ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯃꯦꯗꯤꯌꯥ ꯐꯦꯂꯣꯁꯤꯞ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯎꯅ IPS journalist award, ꯀꯨꯝꯖꯥ 2019ꯗ ꯅꯣ your ꯀꯦꯟꯗꯤꯗꯦꯠꯀꯤ Editor Guild Manipur Award for Best Reportingꯁꯨ ꯐꯪꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ Third Kalyan Barua Award 2025, the Best Electronic Media Award goes to Mr. Kshetrimayum Prem from SKTV Imphal, Manipur. First of all, congratulations. And amongst the many electronic media in Manipur, Northeast, and throughout the nation, you've been chosen as the winner for 2025. So how does it feel, and how would you like to retrospect yourself on winning this award? Okay, yeah, I did not expect to be selected as the winner of electronic media. Simply, I applied three very simple stories, which I did on Monday. My story based on, like, in Manipur University. The first story is, in Manipur University, Herpetology Department discovered a compound from Mukthrobi. Mukthrobi means prickly wing. So it will be benefit for all of us and all human beings. But the thing is, the lack of equipment, laboratory, not only in Manipur, but also in some part of the Northeast state. So we are lagging behind in this kind of laboratory. So I focus on this point in my stories.